Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Aleluya. Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Anthu nonse musekere, Yesu mfumu wamtendere, anauka lero lomwe. Aleluya, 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 aleluya. Tsiku lomwe ophunzira anasonkhanira nyumba, anali kuchita mantha. Aleluya, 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 aleluya. Ndi lero tsiku lake kumwamba kuli chimwemwe. Chifukwa chani? Ambuye Yesu agonjetsa imfa, Ambuye Yesu agonjetsa mdima. Ndipo ife tikufunsa naye Paulo, iwe imfa mbola yako ili kuti? Ululu wako uli kuti? Ambuye Yesu wozunzika, Ambuye Yesu osautsidwa, Ambuye Yesu oyikidwa m'manda, Ambuye Yesu lero auka kwa akufa. Kumwamba kuli chimwemwe ndipo pansi pano mtendere okhaokha. Inu ndi ine lero tikuchita chaka mantha a zaka zonse mu mpingo, chikondwerero cha Pasaka. Umenewu ndi gwero la madalitso athu. Mukondora lero ndine munthu wokondwa kwambiri chifukwa Pasaka ndi chiyambi cha china chilichonse m'moyo mwathu. Tiyeni tikondwere limodzi, tiyeni tidyere limodzi, tiyeni tipemphere limodzi, tiyeni tithandizane kuyamba mwatsopano. Pamene tikuchita chaka cha chikondwerero cha Pasaka, Ambuye Yesu akunena kuti zakale zonse zapita, tiyambe china chilichonse mwatsopano. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 10 ndime ya 34a, nkudzawerenganso 37 mpaka 43. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Gerard Banda kuchokera ku St. Benedict Parish mu Diocese ya Mzuzu. Amene akutiwerengera mawu oyamba. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 118. Lero ndilo tsiku limene chauta walipanga, tiyeni tikondwerere, chikondi chake nchamuyaya. Tsiku limene chauta walipanga, tsiku limene chauta walikonza kuti tikondwe ndi kupeza moyo watsopano ndi la lero. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akolose, mutu wa 3 ndime ya 1 kulekeza 4. Tidaukitsidwa, Ambuye Yesu watiukitsa kwa akufa, tiyeni tiyike mtima wathu pa zinthu zatsopano, pa zinthu zakumwamba, tiyiphe zilakolako zathu zonse. Amene akutiwerengera ndi Jane Mkandawire kuchokera ku St. Benedict Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, Yohane mutu wa 20 ndime ya 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Atumwi 10 verse 34 kuyambiranso 37 mpaka na 43. Petro adayamba kulankhula adati, zoonadi ndazindikira tsopano kuti Mulungu alibe tsankho. Amalandira bwino munthu wa mtundu uliwonse womuopa nkumachita chilungamo. Mukuziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse, kuyambira ku Galileya pambuyo pa nthawi imene Yohane ankalalikira ubatizo wake. Mukuziwa za Yesu wa ku Nazareti, kuti Mulungu adamudzoza ndi Mzimu Woyera nampasa mphamvu. Tsono popeza kuti Mulungu anali naye, adapita posepose akuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osautsidwa ndi Satana. Ife ndife mboni za zonse zimene iye adachita mu Yerusalemu ndi m'dziko lonse la Yudeya. Iyo adamupha pomupachika pa mtanda,
komabe mkusha wake Mulungu adamuukitsa kwa akufa, nalola kuti aonekere poyera. Sadaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu, ndiye kuti adaonekera kwa ife, amene tinkadya ndi kumwa naye pamodzi. Atauka kwa akufa, ndipo adatilamulira kuti tikalalikire anthu onse, ndi kuchita umboni kuti iyeyo ndiye amene Mulungu adamusankha kukhala woweruza anthu amoyo ndi akufa omwe. Aneneri onse adamuchitira umboni ndi kunena kuti chifukwa cha dzina lake Mulungu azakhululukira machimo a munthu aliyense wokhulupirira iyeyu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Akolonse. Akolonse mutu 3 verse 1 up to 4. Sono ngati mudaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, ikani mitima pa zinthu zakumwamba, kumene Khristu akukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano, pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene iye adzaonekerenso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 20 ndime 1 kulekeza 9. Mamawa kusanache, tsiku lotsatira sabata ya Yuda, Mariya wa ku Magadala adadza ku manda a Yesu, naona mwala utachotsedwa kale pa khomo pa mandawo. Tsono adathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina uja amene Yesu ankamkonda kwambiri. Adawauza kuti awachotsa Ambuye m'manda, ndipo sitikudziwa kumene awayika. Pamenepo Petro ndi ophunzira wina uja adathamanga pamodzi kupita ku manda. Onse awiri adathamanga pamodzi, koma ophunzira wina uja adathamanga kopambana Petro, nayamba ndiye kufika ku mandako. Adawerama naona nsalu zija zili potero, koma iye sadalowemo. Simoni Petro adafika ali kumtsatira nalowa m'mandamo. Adaona nsalu zija zili khale potero, ndiponso nsalu imene inali kumutu kwake. Nsaluyo sinali pamodzi ndi nsalu zina zija, koma padera payokha, yopindapinda. Pamenepo ophunzira wina uja amene adayambira kufika ku manda adalowanso. Ataona zimenezo adakhulupirira. Mpaka nthawi imeneyo anali asanadziwe malembo akuti iye adzayenera kuuka kwa akufa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera koyamba, lero ndi tsiku la chipulumutso, lero ndi tsiku la chimwemwe, lero ndi tsiku la mtendere, lero ndi tsiku loyambanso mwatsopano. Ambuye Yesu auka kwa akufa, Ambuye Yesu agonjetsa imfa. Anthu nonse musekere, Yesu mfumu wa mtendere, anauka lero lomwe, imbani haleluya, haleluya. Lero ndi tsiku loimba haleluya. Haleluya ndiye kuti chani? Praise God. Titamanda Ambuye. Titamanda Ambuye chifukwa cha chani? Watigonjetsera mdani wathu, watichotsera chipsinjo, watipatsanso moyo watsopano, watipatsa madalitso ombwembwesera. N'chifukwa chake tikumva m'mawu oyamba kuti posatengera moyo umene anaukhala nthawi yayitali, Petro tsopano wadzambatuka ukulalika uthenga wabwino. Mudziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse, kuyambira ku dera la Galileya, ndipo akubwekera kuti ife ndi mboni ya zimenezo. Imfa ya Yesu Khristu, kuuka kwa Yesu Khristu kumatiwalitsa zonse zimene zidachitika.
Petro oyera ngakhale tikudziwa zimene adachita mkatikati mwa ndime, koma ataona kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa, akudzambatuka ndi mphamvu akalalika mthenga wabwino. Tinali ndi nyengo ya Lenti imene imatipatsa mafuta atsopano. Kunali mibindikiro, kunali kusala, kunali kupunguza, kunali kuchita ntchito zachifundo, kunali kutikonzekeretsa kuti tsopano tikhale akazembe a Yesu Khristu, tikalalike mthenga wa Yesu Khristu, titatsiridwa mafuta atsopano, mafuta a Pasaka. Inu ndi ine tiyeni titsanzire mapazi a Petro, tituluke tikachitire umboni. Tikachitire umboni motani? Poyima nkuyamba kulalika monga ndikuchitira? Hayi. Inde titha kukhala ndi mwayi otero, tiyeni tigwiritse ntchito. Koma kulalika kwakukulu ndi kuchita ntchito zabwino ndi kuonetsa makhalidwe abwino. N'chifukwa chake Augustine oyera amanena kuti mirakuli yayikulu imene tingaonetse m'moyo mwathu ndi kutembenuka mtima. Inu ndi ine pamene tinali ndi mangawa ndi anzathu, pamene timasunga zidani ndi anzathu, pamene timaamana anzathu, pamene timakambira anzathu zoyipa, lero adabwe kuti tikuakambira zabwino. Lero adabwe tikugawana nawo zimene Mulungu atipatsa. Lero adabwe tikuteteza chilungamo. Lero adabwe tikufuna zinthu zabwino kwa anzathu. Akatifunsa ansala yake izingokhala ina kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa. Ambuye Yesu andipatsa mwatsopano. Ambuye Yesu akuti ndilalike mthenga wabwino. Tikatero tichitira umboni Pasaka, tikatero tichitira umboni choona. N'chifukwa chake Paulo oyera poulangiza mpingo wa Kolose, pokulangiza inuyo pondilangiza ine, akuti abale mudaukitsidwa ndi Yesu Khristu, ikani mtima pa zinthu zakumwamba, kumene Yesu Khristu akukhala kudzanja lamanja. Ambuye Yesu auka kwa akufa, akukhala kudzanja lamanja, adzabweranso kudzatitenga. Koma for the time being akuti tiyike mtima pa zinthu zakumwamba, tiphe zilakolako zonse zapansi pano, kufuna kudzunjukira chuma, kufuna kuti ena aoneke oyipa ife tioneke abwino, zonse zimene zija ndi zapansi pano. Tikumbukire kuti tsiku lina tidzabwerera kwa Mbuye wathu, tidzabwerera kwa Atate wathu. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye chani? Kuonetsetsa kuti pakati pathu pali chilungamo, kuonetsetsa kuti antchito athu akulipidwa bwino, kuonetsetsa kuti ife olalika tiyesetse kuti zimene tikulalika zizigwirizana ndi makhalidwe athu. Kumene kuti ndiye kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye chani? Ife amene timabwera pa khomo mochedwa makamaka azibambo, tiyambe kubwera nthawi yabwino. Ife amene sitimakonda ana athu, ife amene sitimakonda akazi athu, tiyambe kuwakonda ndi mtima wonse. Kumene konde kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Ife amene kutchalichi monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse timapereka 20 kwacha. Lero angelo a Mulungu adabwe titapereka 5,000, titapereka 2,000. Akatifunsa chifukwa chani mwachita izi? Ambuye Yesu andukira kwa akufa, ndayamba kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kutani? Inu andale nkumalonjeza ndi kumachita. Mukalephera nkumauza anthu talephera chifukwa chakuti. Kumeneko ndiye kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Inu tikamadutsa pa parliament paja tizoona kuti mchenga uja mwauchotsa, maudzu aja mwapalapala. Ngati mukulephera kusamala ku parliament, musamala bwanji ma constituency? Pamene tiona pa parliament pokongola, misewu yonse yopita ku parliament muli magetsi akuyaka, tidziwa kuti aphungu athu amboyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kuti nanunso andale muzipereka msonkho, tidziwa kuti mwamba kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kulolera kuti kugawana zimene Mulungu atidalitsa, kugawana nawo anzathu amene alibiretu. Kumeneko ndiye kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kutani? Ndiye kuwauza DPP, kwauza MCP, kwauza atonse kuti tonse ndife Amalawi, tiyeni tizipangira zinthu limodzi. Kumeneko ndiye kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kuti kosamangoganiza za zisankho zimene zidzachitikeso, kumaganiza kuti lero Amalawi tachitira chani. Kumeneko ndiye kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Ife ansembe kudzikhuthula pa ntchito yathu yolalika mthenga wabwino, kwaonetsa anthu nkhope ya Yesu Khristu, kwatsogolera ku chifundo cha Mulungu, kwathandiza oponderezedwa kuti amasuke nsinga za anthu amene akuwapondereza. Kumeneko ndiye kuyika mtima kwa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kutani? Ndiye kumasamala machalichi athu. Azungu adatimangira, tudikiranso azungu abwere adzatipangire maintenance. Pamene tisonkhetsa limodzi ndi kukonza machalichi athu opochoka, tidziwe kuti tayamba kuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Kuyika mtima pa zinthu zakumwamba ndiye kusiya makhalidwe yonse akale. Muthenga wathu wabwino tikuona zimene zikuchitika kuti ngakhale Mariya wa ku Magadala akuyika mtima pa zinthu zakumwamba. Tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda akuthamanga akupita ku manda. Tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda. Ena amanena kuti yayi kumanyoza anzawo samadziwa kupemphera, tsiku lenelero lopemphera nderiti. Lero akunena kuti
amene amapemphera tsiku la Ayuda sakanali Akhristu. Akhristu amapemphera tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, chifukwa Yesu Khristu adauka kwa akufa tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Yesu Khristu adakwera kumwamba tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Yesu Khristu adaonekera ophunzira ake tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Petro adayamba kulalika ndi mphamvu ndi nyonga tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Mulungu Atate ndi Mwana adatitumizira Mzimu Woyera tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Tayankha funso, nchifukwa chani timapemphera tsiku lotsatira sabata ya Ayuda? Chifukwa ndi tsiku limene timapereka identity yathu ngati Akhristu. Ndetamva kuti Mariya wa ku Magadala atafika ku manda adaona chimwala chitachotsedwa kale, chizindikiro choti Yesu Khristu wayamba mwatsopano, chizindikiro choti Yesu Khristu wagonjetsa imfa ndiye kuchotsa chimwala, chizindikiro choti ifeyo Mulungu wationetsa kuti wauka kwa akufa, akufuna tiyambe mwatsopano. Nafenso tichotsa dzimiyala zosiyanasiyana zimene tayika m'miyoyo yathu. Ena tayika dzimiyala zakuba, ena tayika dzimiyala za mabodza, ena tayika dzimiyala za uhule, ena tayika dzimiyala zosinjirira. Tikachotsa miyala yonse ija ukhala umboni yetu Yesu Khristu wauka kwa akufa. Ndi chinthu chopanda nzeru lero kuti tiyimbe hozana haleluya, watiukira mwana wa Mulungu wagonjetsa imfa, pamene palibe chizindikiro choti tachotsa mwala. Inu amene mmazunza akazi anu, mukayamba kuonetsa chikondi mupereka uthenga woti Yesu Khristu wauka kwa akufa. Kumwamba kuli chimwemwe, mukondwe Maria, kwa imfa Yesu wauka, haleluya. Ambuye Yesu akuti tichotse miyala yosiyanasiyana, aliyense akudziwa mwala wake apa. Ine ndili ndi miyala yanga, ena tili ndi dzimiyala, akuti tichotse ngati chizindikiro choti wauka kwa akufa. Chizindikiro china choti Yesu Khristu wauka kwa akufa tikuona mmene akuyendera. Waona ndi Mariya wa ku Magadala akuthamanga ukauza ophunzira ena aja. Ophunzira wina amene Ambuye Yesu amankonda kwambiri akuthamanga limodzi ndi Petro akumpitirira, atafika ku manda akudikira Petro afike apereke direction. Kuuka kwa akufa ndi kuphunzira kulemekeza adindo, kuphunzira kulemekeza ma values of society. Chizindikiro choti Yesu adatukira kwa akufa, chizindikiro choti tikukondwerera Pasaka ndi kuphunzira kulemekeza adindo. Adindo mdziko, adindo mu mpingo, adindo mmudzi, adindo mbanja. Sizotanthauza kuti ife adindo poti anthu akutilemekeza tizapondereza. Ayi, chizindikiro chophunzira kulemekeza ma values. Yohane uja ophunzira amene Ambuye Yesu amankonda kwambiri atafika ku manda akanatha kubwerera nkukauza anzake, amadikira Petro afike apange certify. Chifukwa Petro ndi amene adamusira makiyi, Petro ndi amene adampatsa udindo wa utsogoleri. Atha kutheka atsogolera kupanga zimene ife sitikukhudzana nazo, atha makolo athu akupanga zinthu zimene ife tikukhumudwa nazo. Tadzudzule mwachikondi pozindikira kube kuti iwo ndi adindo basi, tifune tisafune ndi adindo. Choncho Pasaka ndi kuphunzira kulemekeza ma values a society. Ma values athu ngati Africa, ma values athu ngati Malawi amatiuza kuti tizilemekeza moyo, amatiuza kuti moyo umambira apa umathera apa. Tisalolere ma values achilendo chifukwa choti tifuna ndalama, tisavomereze makhalidwe olakwika chifukwa choti tifuna ndalama. Tikudziwa chimene ife timafuna ngati Malawi, ngati Africa, tikudziwa chimene ife timafuna ngati Akatolika. Tisalowerere ziphunzitso zachilendo for the sake of kuti tisangalatse ena. Pasaka ikutipatsa udindo, kuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu kutipatsa udindo kulemekeza ma values osiyanasiyana. Kenaka Ambuye Yesu atauka kwa akufa tikuona adapinda nsalu, adazika bwinobwino, nsalu yakumutu payoka. Kuuka kwa akufa kutipatse order. Ambuye Yesu akanatha kungodzambatuka nkuyamba kuimba, mumandinena kundisindiuka ine lero ndauka mumva mbebe. Akupanga zonse mwadongosolo, nsalu smart, ina payoka. Kulemekeza dongosolo la pamalo. Ino ndine ngati tikufuna kuti Pasaka ikhale yaphindu, nafenso tiphunzire kulemekeza chilengedwe mwa dongosolo lake. Kudula mitengo kudzala ina, kusamala, kutenga mapampa kukataya malo yenerera, kakuotcha kumene, kuyika zinthu mchimake. Pasaka ikhala yaphindu ngati moyo wanga uonetse kuti ndayamba mwatsopano. Zilibe kanthu, zilibe tanthauzo kuimba, okuti tachezera kuimba nyimbo zachimwemwe pamene mtima wathu ukukakamira ku Babeloni. Pasaka ikuti tituluke mukapolo tiyambe mwatsopano. Ndikufunireni abale ndi alongo chikondwerero chopambana. Tiyeni tifunirane zabwino, tiyeni tipemphererane wina ndi nzake, tiyeni tikhale anthu osinthika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.